Siman Santu ta den porta i esaki ta e temporada unda mayoria religioso ta tuma tempu pa reflekshoná riba un bida spiritual. Den siman nos dilanti tin mas ku shen mishonario ku lo ta di bishita na Aruba pa duna un man na esnan ku kier fortifiká nan fe. Un grupo di mas di shen mishonario lo ta riba nos isla ku e meta pa plama e palabra di Dios. Nan tin henter un agenda planiá p'e siman nos dilanti. The first 3 days of this next week, we've got missionary evangelism training, and it also includes street training where we will go out and witness and just show the love of God to prostitutes and drug addicts here in Aruba. We have a project that we're working on also while here in St. Nicholas. Today, actually, at 5 o'clock, we're asking anybody that wants to come out and help any professional air conditioning, painting, any sort of refurbishing for a center that we've got here in Aruba. Also, on the 19th, we have 100 missionaries from six different continents that are going to be here. So we are asking pastors to bring teams from their church. We would like for you to come join us. It doesn't matter your religion. We're here in unity and we're here to do kingdom work. And we're just excited to be here. We are excited to be in revival and just on fire for God. That's why we're here. Nan ta un grupo ku ta biaha di paisnan. I nan ta pone den orashon nunda nan bai. Anto kaminda Dios guia nan e nan ta bai. Awor esaki ta mustra e union ku ta biba meimei di nan, pasobra ora papia ku un esun e tin ku purba konvensé e otronan pa trese tur pa mesun liña. I tur a disidí no e aña aki ta Aruba. Awor e na ta bini na Aruba, nan ta paga nan mes gastunan, nan ta paga nan mes hotel, nan ta kome hopi, ke men nan ta entrada pa nos, nan ta un tipo di turista, ku ami a yama nan gospel tourism. Ya, hendenan ku ta bini i ta pasa un bon tempu, pero kiko nan ta hasi, nan ta laga un bon impreshon aki na atras, pasobra nan ta bin pa hasi orashon pa nos isla i pa tur e otro paisnan den bisindario. Na San Nicolas tin un klup ku a pasa pa olvido. Surinam Club por fin lo haña atenshon tan meresí. Loke nos ke hasi ta trese un bida nobo den bario. Komo ku mi mes a pasa hopi tempu einan, di mira ku berdat ku e lugá ta abandoná. Si bo mira ku den tempunan mi ta kòrda di mi mes hubentut, mi tabata den Trupial Frère Alexius i nos a hasi hopi aktividat testa mi mes a hasi komedia eiden. Pero i sali ku hóbennan, no? Nos kòrda ku e frère nan ta dirigí e hóbennan. I asina aki tabata riba mi kurason i mi a kuminsá hasi orashon pa e lugá. I berdat e ta un proyekto grandi pasobra e lugá ta verval i un persona so no por hasi alei. Pero komo un aña pasá mi a kuminsá hasi orashon i warda pa e konekshon i en berdat e misioneronan aki ta yegando i nos no konosé nan, pero manera e ta bisa ku e ta un konekshon di ariba. Si bo wak un versíkulo den Biblia ta bisa e ta den Zacarías 8, e ta bisa asina ku nan e i e kayanan di e stat lo ta yen di mucha hòmber i mucha muhé ku ta hunga den su kayanan. Ke men antes tabata tin un tabata tin deporte, aktividat pa hóbennan, ya esei no tin mas. I esei ta den nos kurason ku nos mira ku berdat lo tin deporte, lo tin dansa, drama i diferente multiforma di aktividatnan ku nos ta kere ku ta bon, no nos so, pero mi ta kere ku ta algu di ariba. I ora ku un vishon bin di ariba, mi ta kere ku e ta e momento pa traha i pa bienestar di e komunidat. Banda di e bunita proyekto aki, e misionarionan tin un otro mishon. Otro siman djaluna, nos ta bai ta den kaya, dilanti di Bon Bini Bazar, pa 3 dia largu, 9 or di mainta, te ku 10 or pa 3 or di atardi, nos lo tei, tumando petishon di orashon di tur hende. E hendenan e misioneronan aki lo ta bai tei den kaya, nos tin mesanan tur kos nèchi organisá, ku un hende por yega i sinta i papia, haña konseho i tambe duna su petishon di orashon. Nos ke bisa henter Aruba ku e aña aki e nos ta spera mas milager den e maraton di orashon. Algu ke men no pèrdè e oportunidat aki pasobra ta shen hende ta akinan ku e boluntat di hasi orashon pa bienestar di Aruba. Mi ta kere ku e kristiannan ku ta riba e isla aki, pastornan, mi ta kere ta un bon oportunidat pa nos uni hunto. E reino di Señor ta union. Ora ku nos uni hunto pa e propósito ku Dios a yama kada un di nos, kosnan grandi ta sosodé. Mi ta kere nos ta bayendo den e direkshon ei. Bo ta haya tin fundashonnan ta trahando, iglesianan ta trahando i e ta algu bon. Kada uno mester hasi su pone su granito i mi ta kere esei ta algu maravioso. Pues otro siman djaluna, djamars i djaranson kuminsando di nuebe ora i meinta dilanti Expo Mini Bazaar e misionarionan lo ta sinta i kla pa asistí tur persona sin distinshon di religion.